I'm sure. She a feel pain somewhere. Yuh waan turn? Yuh a cry, yuh a cry, yuh waan cry. Oh, it a go, mi need somebody, and or mi need somebody fi mek she bring her back up her chest, 'cause she have a cold on the chest. Yeah. But she need, a seh she nah talk to yuh, so 'cause she Yeah, 'cause mi hear di cold pon her chest. Right, she need to go up her chest. And I wish somebody coulda help. Inna Jesus. Sure, sure. Yeah, I wish somebody coulda help. My best sister dem. Now my best sister child. Mi a try my best. Nurse Jackie, thank you for the $20,000. Nurse Jackie, thank you again. Blessed be thy name. Yeah, Jesus loves you. He love you very much. But all his money could work miracle in Jesus' name. Thank you very much. Your family dem have a blessed day in Jesus' name. Amen. Jesus. Amen. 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 Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Wah? Miss Dassa. What's up, Miss Dassa? Good evening, Kino. How you doing? Well, I'm doing okay. Give God thanks. Yeah, yeah, long time, long time. Yeah. Long time, boy. So you coping alright though? Yeah, man. Okay. Mi have somebody a go try sort out dat commode fi yuh. Yeah. Yuh know, but in time dem get di luck, Yeah. Dem will try and mek yuh get one as well, yeah? Yeah. So dem a try and sort it out. So we just a keep a finger crossed and hopefully it can happen. So yuh can get di commode. Yeah? Yeah. We definitely do so. 'Cause we have a viewer weh a watch di program and him seh mi coulda assist someone dat need a fan. Yeah. Yuh know, So mi did come here already and realize seh, yuh know, mi did have any fan at di time. And a somebody buy mi da one deh, yuh know. Yeah. But it not too much, 'cause it stop spin. Oh, stop spin. Yeah. So now yuh need have a fan. Yeah. Yuh need a fan fi yuh still. A standing one. Thank you, thank you. Yeah, so that's from Unknown, yuh know, from di US. Yes, I know. Thank you, Unknown. I'm very much thankful for it. Yeah. So at least now yuh seh that one is not really working too well. So this one, yuh can get some nice standing views from it. Yes, yes, thanks. 'Cause mi know di time hot though. Well, a night time, and sometime di breeze nuh forceful from da one deh, yuh know. Yeah, yeah, yeah. So we got something else now we can go and work with. Yeah. So we just a go and hope and pray get di come out. Yeah. Yuh know, prayers. Prayers, yuh know. So we just a hope and pray we can get di come out fi yuh. Yeah. So yuh can ease di pressure fi yuh daughter. Yeah. Something like that. Yeah. Everything alright with Ali, though? Ali alright? Yeah, man, him gone a work. Yeah, him gone a work. Yeah. Yeah, man, see there. Yeah, man. So, how church, yuh nuh gonna get a chance to go church? No. Dem come visit mi on Friday. And we did a prayer meeting. Oh. And yuh fi go prayer meeting? Mi nuh get fi go church because dem seh shut in, dem cyaan see. Oh. So yuh shut down? Yeah. 'Cause through a lockdown pon Sunday, dem limit how much people fi come church. So yuh cyaan get no chance to go 'cause Cyaan get no chance. No gathering. Di gathering dem talk. Hopefully, yuh know, we a pray fi everything can get back pon a level how it was before. Dat mi a seh too. How it was before, yuh know? Yeah. Things kinda change since di pandemic, yuh know, everything was getting out. Dat shake up everything. Pandemics, don't it? Yeah, mek everything get slow. Yeah, yeah. But nuh last, only a good salvation dem seh last forever. Only di good salvation last forever. Yeah, man. So I want to thank Unknown again from overseas. Yeah, thank you, Unknown from di US, yuh know, for di fan. Thank you very much. Yeah, so at least now Miss Dessa can get little standing breeze. Yes, yes. 'Cause she have one weh seh it nuh really too work, 200, so. Yes. At least this now can give her some little oxygen that she well needing. Yeah. Alright, Miss Dessa. Yes, Kino, thank you very much. Well, I'm gonna see you again another time, yeah? Yes, so I'm just a go and pray get dat come out deh. So if anything come up, yeah, mi come and check yuh, yeah? Alright. Just take care. Yes, Kino, thanks. But nuh deh. She nah talk. She nah talk? Watching. She get worse. She get worse. Come see. Yeah, she get worse. Where father? Give me a father. Wait. She can't hold the phone. Come see. How you feeling? You weak? Feel weak? Feel weak? Where her father deh? Yeah, but she can't sit down, she nah talk. Yeah, what? So, come, see if we can call him. I want to see you. Never tried. No. One see, she don't look right at all. Jah Jah, Jah Jah, Jah Jah. Why, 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 why? Never have to be this way. And once you can't even talk, can't talk. Sure, no. Want see her, yeah, want see her daddy, 'cause she can't talk. People don't even know what to say. You know, she come back out looking even worse than how she was before. You eat from morning? You eat anything? She can't talk. Now look to your father, right? You need to see your father. Jah, Father God, God is my shepherd, Almighty Father, I'm begging. She, this mother need us. This mother need her more than anything, Father God. Father God, she, I don't know what to say. Her eyes dem look pale. Her eyes dem even look pale as well. Yeah, back. Which way you feel the pain? On your side? Yeah, and she nah breathe as how she supposed to. She a breathe too fast as well. She a breathe too fast. No one is here. Oh, no, Lord, I don't know what to say. I don't know what to say, 'cause it's all shit. It's all shit. You tired? You tired? You want to sleep? You tired? Sound like she tired too. But she can't talk. And the father the right person. She need to be for her daughter. She gonna need. She can't talk at all. She a try to talk, but just nah come out. And if I move, she want move. And she have no more. cold again. Something pon her stomach. Yeah, the cold. Yeah. She have cold pon her stomach, 'cause can hear it when she a try, like a bubbles. Mi wonder if she a take, I don't know, just say, medication. She can't even sit down. She can't even sit down up. The last time I see her, she wasn't even like this. She did inna hospital. Yeah, but since she come out, it's like that she have a pneumonia or something. What dem call the cold? Catarrh. Remember, yeah, seh from the last time we come visit her, she had the money and so she ever get on that roll? I saw her stomach, so. And her chest look high. Because she not breathe properly. Heavy. Thing get worse. She fi the hospital, mi a seh. She deh, and tomorrow Annie seh fi go back in. One seh, tomorrow Annie seh must go back in. Today. Tuesday. She can't. No, my auntie can't. She can't tell. Yes, sir. When? Oh, yuh fi go for chest. When? Tomorrow. Yuh hear her stomach turn? That's the cold up on her stomach or something. She pick it. I'm sure. She a feel pain somewhere. Yuh waan turn? Yuh a cry. Yuh cry, yuh waan cry. She can't even sit down up. She a feel pain like, but she don't know what to do. Down to her back. Yeah, yeah, mi soon come. So she look pon yuh a while ago, look. She look pon yuh a while ago. Like a this a pain. Yeah, right, this a pain her. Beat again, I think. I see her. No, right, this a. Auntie. Auntie. But auntie look wild. I see her face, right? Her face. She look wild. And her eyes dem. Something not right. Something not right with auntie, mi a tell yuh. It's not right. See, and she a feel pain, she waan turn, she waan. Yuh waan turn, auntie? She not, eh? Want mi turn ya? But turn up on which side? We never know where the pain deh. Ah, yuh turn it. Come see mi a turn. Want mi turn ya? No, but wait, wait, wait. It look like a pain deh this right or so. Kinda want seh it's either the pillow not set right, but she uncomfortable. Yuh see? Try turn her after. How she normally sleep? Yuh want turn? Hmm? Yuh want turn? She nuh want turn. I just Yuh want turn? Yuh want ease up yuh head pon the pillow? I just the pain weh she a feel. Wait, wait, wait. She, wait, wait, medication. One pillow. Oh, tomorrow she a get some new medication. Yuh take her off a the one weh she deh pon? No, today supposed to be the last day weh she a With the one weh she have? Yeah, 'cause tomorrow she a get some new medicine. A the father, mi waan see. So who deal with the medical part? A the father? Who bring her go doctor or something? Penny. Penny, mi have, wait, let mi see if mi call her. Yeah. Weh yuh put up on the bed? She have credit. Have credit? Yeah. Alright, mi call. She have phone. Penny. Tell me your number. 876. So, we have Annie. Annie here, which is, you're related to her? My niece. And your niece. Yeah, 'cause she not really speaking, so mi can't really get no idea what's going on. 'Cause from the last time I see her, you know, until now, dem seh she was in the hospital for the last, what, 3 weeks? At least about 3 weeks now she been in the hospital. Yeah. So, it's actually the first time mi a see her because mi come to give her some donation that the viewers dem send, the donors dem send, but Mi come and mi see her condition, and like, I really need to know wah a gwaan because she look a lot worse than where she was before. Than when you see her, sure, because she did at the hospital, dem carry her down. When she down there, she was walking. Mi and her, 'cause mi visit her. Yeah. Mi have a next sister weh visit her. She coulda go a bathroom by herself. Yeah. And from dem put her, take her, she dem did have her in the ward and she was, she siddung up and she do everything fi herself same day. But as she go up on 3A, I couldn't see her. Dem only can right up the bag, yeah, and push it in. But mi talk to her pon phone, mi seh, "Unu seh alright, 'cause that's all we can do." Yeah, talk to her pon phone. So mi seh, "Why you over 3A?" Dem seh, "A COVID people over there so." Alright, so mi seh, but she did do the test, and it did come back seh she don't have no COVID. But when mi hear seh she get discharged fi come, mi still go down there and visit her, give dem the bag and so, clothes and so, but she come out last week Monday, and mi think she waan come up here. But like a spirit a tell mi seh, "Go down there, go look pon Auntie." Mi go down there, mi seh, "Auntie, you can't walk." She seh, "No," she a tell dem down there seh she cannot move her foot dem. From she go up on 3A, and this is her condition. And 3A is the corona section. Dem seh corona deh deh so, 3A and 3B. Right, but mi come up here, mi a try everything. She seh she nuh like the father food, eat fresh. Right, mi come up here, mi feed her, you know. Mi try fi make she drink the tea, mi give her medication. We are also the iron, but what mi like now is seh somebody like a part-time nurse, 'cause more time mi deh a town. Yeah. Yeah, but some dem nuh like mi deh a town 'cause true a dem mind mi. Yeah, right? Yeah. But sometime mi deh a town, mi a seh, "What when mi gone a town? How it a go go? How it a go?" Mi need somebody, and or mi need somebody fi make she bring her back up her chest, 'cause she have a cold on the chest. Yeah. But she need, a seh she nah talk to you, so 'cause she Yeah, 'cause mi hear the cold pon her chest. Right, she need to go up her chest. And I wish somebody coulda help inna Jesus. Sure, sure. Make sure you come on. And it's cold. Yeah, mi wish somebody coulda help. And my best sister dem, and my best sister try, mi a try my best. Try mi some cent, use it pon her, mi pay the test, mi do everything fi her. Mi try, mi come down here, mi seh, "Honestly, a morning time, yuh mek dem try." She need fi see breeze. Yeah. Memba seh mi have my own business, a morning time mi get up early. And dem haffi get up like the father and her baby father haffi carry her go get some breeze. Yeah, yeah. Father God breeze do work, and Father God do work miracles. 'Cause it working for me. Yeah. So mi know seh it can work it fi she too. Sure, sure. And she strong. But mi ask somebody if dem have a part-time nurse or somebody weh can carry her go a chest fi mi, please. Carry up a chest fi mi, 'cause up deh so she stay. Dem always send her up a chest, and she stay like all a 2 months or so. Yeah, yeah. A first mi ever see her down so. Yeah, 'cause mi never see her like this the last time. And right now, mi nuh like how she look at all. You know, really, Yeah, because things weh she waan eat, the father nah go allow it. And mi and him can't agree, so mi tell, look how mi and him cannot agree. Him cannot agree, 'cause if yuh tell him seh, "Deal, a buy some Ensure, mek she drink it up." Probably she do more drinking more than how she da eat the food. Right? And so mi seh, mi mek juice, mi carry it, she drink dem. So, mi nuh know. Only Father God knows. So the Only thing mi can do is call upon a mother, next sister. What fi do? Sure, sure. Mi feel the pain when I tell you so, mommy, mi feel the pain. 'Cause mi tell him fi buy Pampers. Him nuh buy the Pampers, and mi big sister mi haffi send to fi one pack a Pampers. She send the Pampers come gi mi and it soon done. Right, because she can't reach to the bathroom. When yuh put on the panty, then she can't reach to the bathroom. So she need the Pampers now, 'cause she cannot walk now. Yeah, and she got 3B, 3A. Yeah. And that her condition, mi nuh know weh dem do to her down deh, 'cause she coulda walk, she coulda siddung up, mi nuh know. Only God alone know. Oh my God. Because right now, mi tell yuh, she need dire help right now because to how she is now, yeah, yuh know, mi nuh like how she look. True. I know it really a touch mi from mi come in here and see And it a go touch her because a girl weh love stand pon di veranda and she waan come up at my yard. And here we a cook up deh. Anything mi cook, mi give her it 'cause she love eat my food. Right? And mi send it down here. Yeah. Mi send it down here. She hold her cup and seh, "Nuh look how." She hold her cup and so, and she drink. But she tell mi this man definitely seh she nuh like di food. Yeah, she nuh like dem type of cooking. Yeah. Yeah. Yeah, Jah. Lord, Father God, I look, Father God, mi a ask. Yuh know? Yeah, that's Father God we have to talk to and pray to and ask him. Same like him open valley for mi son deh. I seh mi a ask him. Yeah. So basically, so you need to get her to Chest, the hospital. Yeah, she want to go to Chest, she have a cope on her chest. And, yeah. And you need some funding towards that, right? Yeah, 'cause last time mi bring some funding to her and dem likkle thing deh, well, so. She seh her father seh him a go build the house over deh, so mi go to Luku. And mi find out from Luku, seh, "Luku, what is the money for? Fi build the house or what?" No, the money was for her. Because the father, she give the father, seh him a go build deh so, and she give him the money. No. Mi can't do nothing to it, yuh know, so when mi tell yuh seh mi and the father cannot gree. Mi and the father can't gree. No, 'cause some dem a beg mi seh fi nuh really mek mi and him have nothing. Yeah. So mi try fi space myself. 'Cause what the money did send for, because the first actually time I video her, because she have the HIV and the medication, you need fi eat food. Yeah. So true, she said she never really eat sometime, yuh know, forget fi tek the medication dem for she and her daughter. So. Yeah, because she nuh eat, she nuh like her father cooking from long time. So that was the case why the donors dem send the money now for she to buy as much food. But him get it, mi gone to hospital, ask her, the juice dem a $500 a one. $500 a one. Sometimes mi go, mi seh, "Auntie, yuh nuh seh no juice, yuh know, pure water dem a give, dat a bring yuh down more, 'cause yuh nuh fat, yuh slim. So yuh drink water, yuh cut off weight more." So it's like the 100% juice dem and dem something deh, dem a try fi bring go girl down a hospital and fruits. Mi ask her, "From yuh come out here, yuh eat fruits now?" No. 'Cause the donation we give it was for she to make sure she have food for she and her daughter. Because this is what the viewers dem and the donors dem send the money for, for she. Mi did have one friend, yuh know. Mi did have one friend with that sickness, and the friend come down like a hookworm. Yuh see every bone inna Precious body. And when yuh see Precious down a town now, 'cause the father old and dem tek Precious, yuh know, and start feed her. Yuh see Precious now, if mi nuh tell yuh seh she sick, yuh nuh know, look who. She big and she seh right over Big Tree deh so, be a Jewy like mi. She big and fat because she get somebody fi tek care of her. Jah Jah, yeah. Mi a tell yuh, move my heart, 'cause mi best sister dem pickney. And mi a tell yuh seh, mi a go tell yuh seh she a go live. She a go live. And mi a go tell yuh seh she a go live inna Jesus name. Mi a tell yuh that. She strong. She strong. She strong. Vitamins she want and fruits. Strong. She have vitamins right deh so mi give her morning time. And one pill when dem give mi fi give her night time. But the problem is this, that the cold a bother her chest, but the lady weh name Penny seh she must a bring her go doctor tomorrow. So mi did want Raj give mi the number fi mi call the lady fi explain out everything. Yeah. Alright then, so now we have some donation mi go put in your control because mi realize yuh kinda do the work that's needed, yuh know. So mi go put that control in your hand and mek yuh have the donation fi her, so yuh can sort out the necessary, because mi can see seh it really hurt by wah a gwaan. Yuh really hurt by the situation. Mi hurt. Mi hurt, and true mi and the father can't gree, mi just rest it. It hurt mi. And she a tell mi seh she tell mi son seh mi can't do nothing. Mi can't do nothing, yuh know, 'cause if I seh it to him, mi and him a go inna fiction. So, yuh know seh better mek mi cook the food for Auntie, 'cause she nuh like yuh food. Probably him go feel embarrassed and so, so. As mi tell yuh seh, mi son dem tell mi seh fi just easy myself. Mi come down here, mi tidy already. By the time 7 o'clock, mi fi reach back down here again. Mi ask her, "Yuh eat lunch?" Tell yuh father fi buy yuh one Ensure, drink it, it feed yuh body same way. Yeah, 'cause mi really disappointed because the money was for she to get food. You know, it wasn't about no house because Yeah, because mi go to look and she tell mi seh, no, I fi eat food. She tell mi. Yeah, it's for the food. Yeah, look tell mi seh, she fi eat. Because she can't have a stable house and she don't have stable food. Yeah. Then can you have your health to sort out first? You know, so that was our main interest, to try to get her health sort out so she can stay healthy. You see? She can't hear. Eh? Nah hear yuh, yuh know. Yuh have something in yuh mouth? Weh yuh seh? Yuh have something in yuh mouth? Yeah, no. Yuh a feed fi yuh auntie? Yeah. Which part? Right deh so, mi nuh tell Raj seh yuh haffi pay fi gi mi di woman number. Mi a gi yuh some donation fi her, yeah? Yeah. Yeah, sort out. So, I'm give yuh some donation for Raquel. You know, so yuh can just do the necessary. As mi did explain fi yuh, the donation that the people dem send, the donors dem send now was for she to get food, to make sure she and her daughter never out of the food. So, as yuh can see the condition now, you know, yuh know the best interest because yuh been putting out the interest in her. So, mi just waan just do the right thing. You know, mi nuh waan get a chance to see the father fi find out wah a gwaan, as I seh, him nuh deh here. So, mi get fi find out seh yuh are the right person who been sorting out her, so I'm gonna get it through you, right? So, yeah, so mi have, this is $9,000 from Janet from the UK. So I'm gonna count it, and then after yuh can tell Janet thanks. 9,000. It's Janet from the UK. Janet from the UK, thanking you for supporting my niece. I'm talking to you, but it hurts and a lot. So more help me to bring her up more, 'cause I want her to go to the chest clinic. Thank you very much. God bless your family dem, you, your friends dem, everybody that's supporting my niece. God bless you and have a lovely day, a lovely night. God bless you all. Thanks. Yeah. And I also have $7,000 from Nurse Ann from the USA. And 7,000 from Nurse Ann. Nurse Ann, good evening or good morning, anyway yuh take it. Thank you for your $7,000 towards my niece and all the strength yuh go through when yuh helping works, 'cause yuh fi work fi get towards this. Thank you in Jesus' name. God bless you and your family. Yeah, give thanks. And I also have Clinton and Tanya from the US towards Raquel, $4,000. Clinton and Tanya. Mr. Clinton, Tanya, thank you. Like how small it is, it's the thoughts that count. And God bless you and your family towards this 4,000, towards Raquel. Thank you very much. And I also have 4,005 from God Favor Me. The one known by God Favor Me from the UK. 4,005 towards Raquel. You said God Favor Me. Okay, God Favor Me. What a name. Jesus father name. Okay, thank you for this 4,005 towards Raquel. Thank you very much. God bless you and keep you. All is well. Yeah. And you also have Donna from Barbados, from the Caribbean, Donna. $9,000 towards Raquel. Donna from the Barbados. I don't know you, but thank you for supporting my niece. Thank you fi have her inna yuh thought. Please, if you could put some prayer inside yuh thought too. In Jesus' name we pray. Thank you. Amen. And you also have Miss Page from New York. Miss Page, $10,000 towards referral for Miss Page. Miss Page. Miss Page. God bless you all. Thank you for having a niece in your mind. Thank you every thought that you take, every work that you take to make this money. Whether you work, whether you sell. Thank you in Jesus' name. And thank you for remember my niece name. And thanks. Yeah. I also have the Overcomers from the US, $19,000 towards Raquel from the Overcomers. The Overcomers. Overcomers from the UK. From the US. Okay, sorry. Overcomers from the US. Thank you towards my niece again. Also, have a blessed day with your family dem. Whether you're near to me or you come from here, but I'm blessed to thanking you in tears right now. Because as the situation is, I want if you put in some prayer for her. I wish this money could have worked miracle, that she could have moved and walk in Jesus' name. Thank you. Have a blessed day. God bless you and your family dem. In Jesus' name, amen. I also have Nurse Jackie from New York, $20,000 from Nurse Jackie. Nurse Jackie, thank you for the $20,000. Nurse Jackie, thank you again. Blessed be thy name. Yeah, Jesus loves you. Love you very much. But all his money could work miracle in Jesus' name. Thank you very much. Your family dem have a blessed day in Jesus' name. Amen. Jesus. Amen. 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 Can see you really feel the pain. See, she lost it. Take that from me. All people that send the money, God bless you. Psalms 24, the earth is the Lord and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he has founded it upon the seas and established it upon the floods. Who shall stand in the hills of the Lord? Who shall stand in his holy place? He that hath a clean hand and a pure heart, who have not lifted up his soul unto vanities, nor sworn deceitfully. He shall receive the blessing from the Lord, righteous from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob. Lift up your heads, O ye gates, even lift them up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battles. Lift up your head, O ye gates, even lift them up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord of hosts. He is the King of glory. Thank you, Jesus. Amen. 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 Honey, honey, I've been touched. You know? Been touched. Just do the right thing, you know? And just keep me up to date with wah a gwaan. Alright? Yeah. And thank you for the prayers, because it do help, you know. You know, prayers move mountain, and she will definitely be alright. Yeah. You know, so just need fi just go down this mile with her, just keep fight, you know. Jackie and get her back on track. Okay. 'Cause she have a likkle one and she haffi deh here fi her likkle one. Yeah. And we haffi see that she is here fi di likkle one. You know, so we seh ask Father God fi di guide and protection, 'cause it's so definitely needed. True. Health and strength. Yeah. You know, and just continue to stay right by her side. Yeah? Yeah. So everything is up to you now. Raquel. So she looks so weak. She weak. Auntie? Weak. She Auntie, you eat your lunch? You get lunch? No. See, look at that, look at the time now, she nuh eat. Look at the time. You want the Ensure, Auntie? You want the Ensure? Well, a hot Ensure, not a cold. We have some Pampers over there, some Pull-Ups. Okay. Yeah, we go sort dem out if you can come cross and make likkle. You can give mi next sister, look who can get. Okay, yeah. So we go make sure you have it then so she can have some more Pampers. Alright. Yeah, so yeah, just thanks. Keep me up to date. Yes. Yeah, man. This man yuh talk to, 'cause mi hear everything weh yuh seh, this man. Weh yuh want? She waan go somewhere. Weh yuh want? Yuh waan go up a chest? Seh she waan go somewhere. Seh she waan go somewhere. Yuh nuh like him yah so. No, man. Mi a call Penny. Mi a call Penny. She a, no, she a tell her something. Oh. What she seh? Something bout when a dealer him gwaan. Him always a gwaan. She seh him a go natty, natty, natty. Bother worry, man, pray and don't. Yuh go strong. Dem a seh a him a beat yuh, baby, yuh know. She seh that's why she nah come up. Mi a go get di Ensure fi yuh, yeah. So she does come up on di veranda, yuh know, so she nuh know down here. Him a ill-treat her. Tell Raj. Raj. Stop coming and push it on now. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed da YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.